Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyau lemai metu becherita ngagai kita. Nyadi aku ngarap pengarap tu legi ulih didinga kita pukul tujuh baka nya. Ngambi ke bisi kena kita nuduk kediri tauka ka ninduk kediri lemai tu legi pia deka aku nya aku ngenatai ke maya tu agi ga aku nemu sehari tu endang hari kita diau. Nyadi peninga ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke endang disedia ke ba channel tu. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 peninga au cherita tu dileka ka aku naka bala sida iya ke baru pulai ngabas pengerapit kuta munsuh. Kenu ko, munsuh tu kala tu betundi enggau bala sida ba engkari dia suba. Kadang-kadang sida tu alah ga maya ke bebuti, kadang-kadang menang ga. Bisi sekali Bala sida tuai rumah Munsang nguji ka napat sida kin. Nyau enda alah sida iya ga nya rari. Nya ke ditusi tudah Jimbun maya sida ke baum suba. Nya nyadi rumah nya ke keran ke debai tuai rumah Munsang tapat sida dalah ke sida iya laban ke bisi ucho Jawi ke nama Kelanang. Ingat ke Jawi tu suba maya ke agi idup. Tegal deh kering. Au nya bisi kelanang engka kumbai sida iya murih aki iya Jawi nya ke ngarap ke nya. Kenu ko. Nyo nama deh chukup maya sida iya pan mupuk mansang ngalah ke rumah musuh kira dini hari mabuk meh nya. Kenu ko. Tak bejalai sida iya ari langkau pemansuh nya tadi. Nyadi endang berat-rat tudah Jimbun tu madah ngagai Kelanang enda ngasuh Kelanang nya dulu tauka dudi. Mesti ka berimbai betampung enggau iya tauka ba mua iya nyadi endang tuai rumah Musang dasuh dulu. Pia deh kenu ko Jimbun laban iya takut ke danu apai indai Kelanang ke ba menua kitai sepiak kitu deh. Enti sema sida Kelanang tu tak bisi ketisi lebuh maya sida ke ka ngayau tu. Berat-rat Jimbun nya tadi ukai tak semina madah ke sida Kelanang aja, madah ngagai sida serumah ai bela bekenya magang kenu ko bala sida Aping, sida Adam, sida Sengang, sida Ngelambai endang ne pesan iya asuh nyaga bala sida Kelanang, bala sida Achat iya ke datai. Nemuai ngagai sida kia. Nyadi penemuai sida tu ke bendar endang sigi ari mulut orang indu sida ba rumah Seliong ba rumah sida Jenging suba kenu ko laban indu dia ke tundi sida iya ngasuh ngiga indu munsuh ke bendar iya. Enti kitai berani tegal kita ga udah ga bulih pala bisi rita bisi nama. Pia deh ko. Orang nya betundi nya ukai jaku amat enda patut enggai bala sida injut, bala sida lada, sida pagi, sida sulah kenu ko. Enti sida nya amat amat ka tang nya sigi munyi jaku orang meransang sida iya. Nyadi sida jumput sentu mingang bala chuk. Begulai enggau achat. Lalu deka amat ke sida iya utai nya laban ngasai kediri bisi pengering meh nya kini. Mimit utai baka nya lalu deka amat lalu ka ngansingka ati diri ukai ringat ga sida ni ke mansang kin suba. Nyo nama deh udah meh tuai. Udah meh Jimbun ke mesan bala sida ke ba rumah nya. Amat meh. Kenu ko Kelanang sigi enda dasuh Jimbun jauh ari iya. Nyadi orang ke dulu endang sigi tuai rumah munsang sida Aping, sida Adam, udah nya baru ditangkanka bala sida Chat enggau orang bukai. Udah nya ditangkanka sida Sengang, sida Ngelambai, udah nya baru Jimbun. Ba penutup iya kedudi sekali Jimbun kenu ko cherita laban iya keran ka ngemataka bala anak menyadi iya meh apai. Kelanang nya ga menyadi Jimbun aki sida sama jawi suba. Ha tang sida Jimbun tu agi ba engkari nyau tau bejalai sida iya kira bisi sebatang insap meh pengelama sida udah bejalai ninggalka langkau pemansuh. Dia sida iya munyi ke bisi ninga utai ke kestak aja. Munyi utai ke dinga sida iya mansang ngabah pengerapit rumah munsuh tadi. Kenu ko cherita sekali meh utai ke kestak nya peda kayu iya ke bekestak aja tadi deh. Lalu ditebang orang kayu. Nama ku kitai nyebut utai baka nya deh. Utai nya endang sigi udah dipa orang. Kayu nya endang sigi udah udah ditebang magang-magang tang empai tumbang nganti ke ngetas bajung iya. Baka nya ko sida tu kelia deh. Nemu utai ke ngetas bajung kita. Tetema kali sekali baka nya. Lalu rebah nya. Kayu nya kenu ko cherita baka nya ke kayu nya udah dabi ke magang-magang nya. Pama dek ketas bajung nya lalu rebah benuju kayu enta dek nuju ke jalai kia baka nya ke utai ke digaga munsuh ba rumah sida Sapung tu ukai tak semina ba mua kuta aja. Ba jalai bisi petik meh nya gaga ke baka nya kena ngipa. Munsuh ke datai kia nya. Sida ke bendar tadi udah ditemu orang lebuh maya sida ke ngabas pengerapit rumah tang orang empai ka ngerebah ke kayu nya laban sida tu udah teleba nemu nganti bala mayuh agi awak sida bela mati magang tinggang kayu. Enti tiga iku nya aja mati bala bukai tentu agi idup. Baka nya ko munsuh kebuah enda ngerebah ke kayu lebuh sida ke ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi kenu ko cherita tederebah ke orang kayu nya tadi peda tak beduru benung sida iya betangkan ba jalai dia. Udah ga hari malam utai petang nadai entu utai dipeda tak ninga utai ke beduru aja. Tang ngarapka tarang bulan nya aja ke meda utai. Sekali sida iya meda utai ke nuju sida iya kia. Kenu ko nya, nyadi sida ke dulu nya tadi betul ga laban berapa iko ke dulu nya lalu ngelebus bala sida tuai rumah munsang tadi. Nyadi orang ke dudi nya tadi kenu ko cherita empai datai ba nya. Sida achat ke tengah-tengah bala sida kelanang ke tengah-tengah nya tadi. Nya ke betul amat ka ditinggang ujung kayu nya ke rebah ke iya. Nya. Nya kenu ko cherita meda utai baka nya amat lanchat ake kitai achat tu suba. Kengka orang ke peda iya betangkan enggau iya dia. Kenu ko nya. Lalu. Derawap magang terbaik belanda ke tisi kin kenu ko cherita tang kechit meh ke tisi kin kira ngileh ari jalai nya meh nya laban kayu nya ba tengah jalai deh udah diselinting orang. Nyadi achat lalu ngechit ngagai kayu ke ka rebah ke baru. Bisi menua kali achat tu udah naban ke bala ke beselentang besemak enggau iya dia. Nyadi bala ke belakang enda kena, bala ke tengah sida achat nya ka kena. Neh nya utai ke sayau ke tadi enggai ke kena sida kelanang. Tang mah dia ga endur orang ngerebah kayu. Laban orang ke dulu meda utai nyelai lalu belanda ke mua enda kena. Orang ke belakang lalu ngetu. Nyadi nasib manah laban achat ke betangkan enggau sida dia, sida iya ulih ditaban ke achat ke tisi. Nyadi achat tengkechit ke baru kenu ko cherita maya kayu nya ke rebah nasib amat ga lanchat enda kena tinggang kayu nya. Rebah meh kayu nya dia achat nyimpung ujung kayu nya. Nyau baka ke kupas baru jalai dia. Laban achat kenu ko empa pengelanchat achat tu tadi. Nyu baka ke nadai utai agi. Si baka ke sigi utai dikenangi ke jalai enda kena deh. Haa ujung kayu ke rebah tu lalu ketik ke seberai jalai kin ke. Nyadi ke sepiak tu agi sepiak tu ke empa penegal enggau pengelanchat achat nya tadi. Nyadi sida iya pan lalu neruska pejalai enggai mekang-mekang udah meh sida iya nemu munsuh iya ke ngerebahka kayu tadi. Tang sida iya lalu majak ngagai mua kuta kin. Nyadi datai sida ba mua kuta bekenya ga orang dia nyau udah mayuh udah nemu laban endang sigi udah nemu maya sida ke ngabas kuta munsuh. Kedua iya tadi kenu ko cherita lalu belanda bepadah ngagai orang ke besemak enggau sida dia enda sida mangkuk tawak enggai ke bala sida munsuh ke datai ke tadi nemu sida udah besedia deh. Nya kebuah sida tu enda bepangkung ke tawak tadi nya pintal ga. Bala sida sapung dia, tang bala sida udah mayuh beripa ba mua kuta. Kenu ko. Nyo nama deh laban tuai rumah Munsang ke dulu tadi amat ta maya ke datai ba mua kuta empai entu nyamai enda isi baru ka nyubuk-nyubuk peda iya orang ke ba mua kuta nyu udah bebaris aja. Kenu ko. Nya. Nyadi nadai daya bukai meh tuai rumah Munsang lalu nyurut kediri ke tisi. Munsuh laban ke udah meda lalu nganjak ke sida iya. Nya tak bepantap surut sida tuai rumah Munsang ke dulu tu tadi kenu ko. Tang nasib amat ga bela empai bulih pangan diri. Sida iya mai nya ukai nya mai bepantap malam. Nyadi orang ke ngetanka rumah iya ke derumah endang udah besedia pama sida niki sigi dengkah ke orang enggau seligi nibung sida iya. Orang ke indu udah betasak bepanduk kai angat derumah din kenu ko cherita meh nya. Nyadi sida tu lalu empai ulih niki agi bepantap sebelah tengah laman dia belaban enggau munsuh. Mayuh. Munsuh dia. Nyo lama kelama sida iya bepantap. Kenu ko cherita bela pedih endar ngulih pangan diri ukai nyamai. Enti siang hari nyamai meh kitai ulih engkechit kin kitu besaup ke orang ke datai kiya deh. Tang sida tu kenu ko cherita malam enda berani tubuh tang engkechit ngagai pangan diri laban hari ke agi petang. Nyadi amat tena jugau achat tu tadi meda bala ke ba mua din nya udah bepantap iya perlu enda chamang-chamang lalu engkechit ke mua kin. Kenu ko cherita iya meda tuai rumah Munsang nya majak surut lalu iya mansang ke mua. Sekali maya ke bepantap enggau munsuh ba mua dia amat pama kusai. Achat tu dipeda sida iya. Nya. Tak nadai entu nyamai. Munsuh iya ke berani mansang ke mua delaban achat nya tadi. Nyadi ku jaku sida iya ka nganjak ke bala sida tuai rumah munsang tu ke belakang deh awak ke surut-surut tang melaban nyua achat nukar ke mua ke iya. Lalu tangkan ke bala sida kelanang nya meh. Kenu ku sida Jimbun ke enggau dia laban Jimbun sigi madah Enggai jauh ari Kelanang. Nyadi nama deh sida iya meda kusai tudah achat sampai menua sekali achat merawai ke kenu ko nya ukai tak siko tak lama agi rarat agi ga munsuh lama agi nyu nganjak ke mua agi ga munsuh tu tadi kenu ko cherita. Nyadi sida iya ke nganjak semak nama tu mansang ngagai rumah munsuh agi balat nyu mansang ke mua ke mua sida diatu udah achat nya ke ngechit nukar tuai rumah munsang. Ba mua tadi. Tak enda mukai-mukai utai nyu betekerus ga datai ari belakang. Nyadi sida iya udah ninga utai nya datai munsuh ke ari belakang ukai semina betekerus aja enggau panjung-panjung. Nya orang ke nebang kayu ka ninggang sida iya tadi. Kumbai sida iya mayuh utai bala sida kitai Iban ke datai nyerang kiya deh udah tinggang kayu nya. Sekali sida meda tak tawas jalai nya. Nya ke ngasuh sida iya alit ati deh. Nya nya sida lalu mansang tak mansang sida iya kenu ko bela enda nemu ni bagi ke munsuh ni bagi bala diri empu sida iya datai kiya. Nyadi nama deh bala sida Aping, sida Adam, sida Senggang, sida Ngelambai enggau bala ke bukai kenu ko cherita lalu nachah sida iya nya sida ke datai kiya. Amat tak enda tepadah kediri ga orang ke datai ari belakang ke betekerus enggau mayuh panjung panjung tadi. Engka saru sida kumbai sida iya ba sida serumah tauka orang ke nulung sida iya orang ke mayuh dia. Nemu nya bala sida Munzang tu. Kenu ko nya. Nya nama deh rebah meh bala sida ke betebang kayu te mayuh bisi 45 iko sida ke ngetas pajung kayu nya. Kenu ko cherita, andal amat ati enti nyerebah amat tak sada ada ngumpul aja tang utai ke nyadi enda nitih peneka ati sida iya. Nyadi leka kitai meh orang ke ngetah bajung kayu udah ambih laban bala sida Aping, sida Adam, sida Senggang enggau sida Ngelambai enggau bala bukai. Kitai nyu ngenang achat iya ke bepantap ngelaban munsuh ba mua nya tadi. Kenu ko cherita, nyadi tuai rumah Munsang merening pemalat laban achat nya. Iya nyunggai jauh achat bepantap udah nya. Nya nyu ngemal achat dia belama-lama. Kenu ko, nyadi tuai rumah Jimbun, ukai tuai rumah Jimbun, Jimbun baru amat Ngemataka kelanang amat amat. Dia anu kelanang dia mih iya. Nya. Endang ngemataka kelanang iya bepantap endang sigi ari belakang kelanang kadang-kadang ari mua kelanang enggai ngelakka kelanang tang mungkal kediri. Kenu ko cherita nyadi bala bakih sida kelanang sida sigi sida ugai pia mega sida jumput sentu minggang bala enggau achuk nya tadi endang sigi. Semampai nampung achat belama-lama. Dia anu achat dia. Tang metuai rumah Munsang ke nyau enggai jauh tudah achat bepantap dia. Kenu ko nyadi iya ke ngelila ke laban achat nya tadi pia iya berunding enda bula meh utai ke disebut sida sigi sida jumput pia deh ko. Tuai rumah Musang amat tegal meh achat tu neh anti enda begulai enggau iya ngayau nadai nemu mensia ke baka achat tu negal nya. Pia deh ko tuai rumah Musang nya tadi kenu ko cherita nyadi empa pemendar sida ke bepantap enda berasai hari nya udah kerebak tawas. Terang amat meh tanah da peda. Nyadi sida iya meda bala munsuh iya ke agi idup nyau betekeleh, bala sida iya pan nyau betekeleh ga bela enda entu ulih ngetan kediri agi. Nyadi bala munsuh nya enti baka ukai ngetan ke rumah kada ne udah rari laban nyau bela bekejengap iya ke dipeda sida iya. Nyadi pia mega bala sida tuai rumah Munsang kenu ko cherita enda mentu ka nganjak kin nya umbas iya ga udah tang machat kenu ko agi baka ke baru bepantap belama ngelaban sida nya dia ngusai ke bala dia laban munsuh ke sigi nya udah lelak nyu nyamai agi machat amat munyi ko. Orang ke betemu enggau iya dalam mimpi. Amat tebaka ke matah ke pako iya mantap pego bala munsuh dia nya. Sekali nyau kepuas kenu ko cherita dia mia ngasai ke orang ke bepantap enggau iya malam nya tadi. Ukai tebaru ayan tu. Endang sigi bepantap enggau achat semalam-malam nya tang meh iya enda tulihka achat. Achat empai ga tulihka iya laban kebuah achat empai tulihka orang nya tadi achat ukai ngelaban iya siku aja. Achat tu pantap kanan pantap kiba. Nyadi iya tu lalu empai ulih. Kenu ko cherita. Tang munsuh nya tadi endang sigi enda ke bukai keran ka bedengah orang ke tegal kering iya ke balat enda ngerebah ke bala sida iya. Nya kebuah munsuh nya lalu enda bedengah ke bukai ga. Iya keran ka nemu ke achat ke ba mua nya. Kenu ko enti nya temu nya baru ka ke bukai tang siko nya lalu empai ulih. Enti delak ke enda temu ke iya temu ga bala sida iya. Laban munsuh nya pia deka ati orang ke ngempu rumah ketegal kering siko nya. Kenu ko nya, nya kebuah iya enda meleka ari Achat lalu belaban enggau Achat nya. Achat tu ke mayuh enda pantap kanan pantap kiba pia bepantap enggau iya. Nyadi nyau kepuas ari penyudah terang amat amat ukai tak terang tanah tu. Nyau sampai pagi. Bala munsuh naka pemayuh aku udah rebah. Iya ke agi betekeleh kenu ko nyung ngetu meh sebelah tisi pia mega bala sida tuai rumah munsang mayuh udah nyandih sebelah pun inyek, sebelah pun rian, sebelah ngiga kayu sebelah tengah laman nya endur nyandih enggai ga sida iya enda nyandih ba kayu deh maya maya ke ngetu. Enti deh enda nyandih takut ke dentum orang ari belakang ga. Nyadi enti nyandih ba kayu dentum orang ngena kayu nya deh ngemata ke ari mua aja baka nya ko. Nyadi sida iya nemu ga enda bangat melakang magang. Nyau betumpil belakang sida iya ngambi munsuh datai ka nyubok sida nemu deh. Ngetu meh sida iya. Tang achat agi majak bepantap. Ngelaban siko munsuh ke bendar amat belaban enggau semalam-malam nya kenu ku cherita tang iya enda tulih ke Achat, Achat enda tulih ke iya. Achat tu nya meh ketegal bepantap enggau orang bukai meri iya empai tulih ke siko nya. Nyadi nyau kepuas seduai ke belaban enggau pangan diri dia, dia meh munsuh nya lalu nanya Achat. Apo unggal pia deh ko munsuh nya bejako enggau Achat. Amat pama deh tu. Sapa nama deh tu unggal? Bedau kala aku ngasai ke utai asai tu. Enda kala aku bepantap enggau orang sampai nyau pagi beketo siko munsuh. Tak deh tu meh bangat liat amat. Dulih pia deko munsuh nya bejako enggau Achat tadi. Nyadi kenu ko cherita Achat lalu bejako nimal iya. Heh unggal. Dik ga Dulu nanya ke nama aku. Aku tu enda entu ka beduli ke nama orang. Pama bepantap tak bepantap, pama bebunuh tak bebunuh. Enti iya ulih pala sigi aku bai. Pia deh ku Achat. Tang laban dek nanya ke nama aku, padah ga nama dek. Pia deh ko Achat nyaut munsuh nya tadi. Nyadi unggal enti deka nemu nama aku ngambi ke nyamai ditusi enti dik bedengah aku ngambi dik nusi ke orang tu meh orang ke dengah aku. Tang enti aku bedengah dik legi ngambi aku nyebut kami semenua ditu ga sapa munsuh ke bangat liat bangat pedih enda dulih ke tu. Nyamai tua madah ke nama diri empu pia deh ko. Munsuh nya tadi. Nyadi aku tu meh raja berani menua tu, ketuai kami, pama kami ke ngayau mulau ngelama tu dang sigi aku tu ngiring kami ditu. Nyadi nama aku tu Sapung. Sekayu ai ba menua tu jarang kena nemu nama aku. Pia deh ko Sapung nya. Nyadi kenu ko cherita Achat lalu ingat utai ke disebut tuai rumah Munsang. Au. Tu. Ketuai munsuh, raja munsuh ke nama Sapung. Rangkar iya tu amat kering. Pia deh ko Achat bejaku dalam ati iya. Tang legi meden sepe. Ilang ku tu enti telempai ba pegu dek. Enda patut dek nya enda meleka rekung dek nya legi. Pia deh ko. Ati Achat. Nah unggal! Pia ko Sapung. Aku udah madah ke nama diri sebut nama de unggal. Ngicha kepala de nya dipegai aku ila bisi dipadah aku ngagai orang pala sapa pala sapa. Pia deh ko Sapung. Nyadi meda baka nya Achat lalu bejako. Ih unggal. Ngai ke dek enda nemu. Ngambi ke dek nemu sapa orang ke bepantap ngelaban dek tu unggal. Aku tu ukai raja berani, ukai orang ketegal, ukai sapa-sapa. Pia deh ko Achat jako. Nyadi nama aku ke amat unggal Radin. Pia deh ko Achat. Tang enda tampak nama aku ke Radin nya. Laban meda pendiau aku ke beketo. Deka ngau ke orang Achat nya ke tampak. Pia deh ko Achat bejako tadi. Meda bekenya Sapung lalu tuchum. Huh. Angka tenaka iya dek nya meda. Mata hari. Pia dek ko Sapung bejako dalam ati iya. Nyadi unggal pia dek ko Achat. Tua bela udah nemu nama pangan diri. Nama utai dantik ke agi dek unggal. Pia dek ko Achat bejako enggau Sapung nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, Achat tu endang sigi amat baka orang raja berani enti utai nyu enda dapat enggai ngambi bela ngadang nya baru kitai temu kering baru Achat tu ka ngelaban orang. Enti orang udah lalu luko enda dapat agi delak ke Achat orang bukai nemu ke nya. Achat tu enda ka ngambu dengah utai ke udah Nyu enda dapat, tang enti nya nyu enda dapat laban iya empu. Nadai pia ngalau nya. Yo ninga munyi nya kenu ku cherita Sapung lalu bejako, Eh unggal. Enda ibuh beruman beh. Pia deh ko Sapung. Tak tengkadah deh amat amat bul mata hari. Peda deh puas-puas. Malik ke sungai kin perening deh penganyut ai. Malik deh ngagai kampung temuda kayu ke bisi tumbuh perening magang-magang. Ngambi ke ati deh puas meda utai ke bisi ba dunya kitai tu. Nyadi pia mega unggal nya rumah panjai kami nya perati ke deh ngambi deh meda bekeni ko pendiau Rumah panjai ke ka daleh kita tu nyadi penya mega bala dik iya ke duduk ke nyandih sebelah pun inya nyandih sebelah pun kayu nyen perening magang enti bisi jaku ka tinggal sebut ngagai sida iya puas puas ke ati dik. Angka tu ke penudi dik meda matahari nengkadah langit, meda ai, meda rumah. Pia deh ko Sapung bejako enggau Achat kenu ko cherita. Gi den sepe pia ga ko Sapung pendiau ke baka dik enti ku tu nyudah badu lelak lagi. Dempa aku deh nya. Pia deh ko ati Sapung din. Nyadi kebendar iya tadi Sapung tu agi ka ngetu. Kenu ko cherita. Nya nya iya ngemai achat nya lubah. Nyadi enti nya udah ambih utai da perening utai da perati ke deh unggal nya baru tua berengkah nemu pangan diri. Pia deko. Sapung. Nyamai ga detusi ila bisi depadah ngagai bala uchu ambu aku kedudi hari tu pala achat. Iya ke bangat madah kediri kering tegal berani ngayau mulau ngagai rumah ngagai menua. Kitai bisi tusi aku baka nya. Pia deh ko Sapung tadi. Iya tu sigi ngira achat nya ulih empa iya nya. Au nya kebuah iya tak berani mansut ke jaku munyi nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita enda sabar achat tu nyu angat ninga jaku Sapung ke munyi nya tadi ngasuh nengkadah langit meda ai meda tanah meda rumah. Kenu ko Achat pelalu bediri tang taja bediri iya enda tumbuh tak mantap tak numbuk. Sangkuh tang mantap keduko ngagai Sapung. Nganti siko nya amat bebebah nyadi Sapung pen lalu ngangkat kediri. Bah unggal pia ku Sapung. Enti udah puas ti engkadah langit meda sungai meda tanah meda rumah mupuk meh unggal. Pia deh ko Sapung angka tu ke penudi deh. Mata dek enchelak. Udah tu badu mata dek enchelak. Pala dek nya sigi ba pedilang aku din. Pia dek ko Sapung. Empai nemu Sapung tu dek. Berapa igi udah dengah aku derumah dia. Pia dek ko Sapung. Amat ga bala sida tu tadi nyu udah dipa reba tengah laman deh. Enti enda pia niki ke rumah engka meda ai utai ke ulih Sapung. Tang laban ke dipa reba tengah laman sida lalu empai niki ke rumah. Jam kitai ke ngumba lalu empai bepantap Sapung enggau Achat tu tadi. Kenu ko cherita nya nganti meh kitai ka penda nganti tusun ke 16 endur seduai tu nemu ke pangan diri sapa seduai tu menang ila. Nyadi peninga au cherita Achat ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru ni maya aku ke bisi hari ngenatai kita anang irau. Aku enda sigi tetap datai au minta ampun laban ba panggau pengingat aku enda ulih becherita dia sehari tu laban nadai entu peluang ka penda nganti pegila meh aku ngenatai ke cherita ba panggau pengingat. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.